Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja. Tamassi tikilluaritsi angutit volleyballimik nunatsinni pissartanngorniullutik trinngorniunnissaannut AVS Sisimiuneersut aammalu TVK Tasiilameersut. Uanga Elna Heilmannimik ateqarpunga kisimalu uani unamminermi oqaluttuussaanga. Kinguaattuulaaqqapput aallartittussat nitsit inissinniarsarinikuugamikkit TV2-tilaarlugu maannakkut unammisussat kissasserlutik saavertaqattaarput. Tassa ukua trinngorniuttussat ippassaq semifinalerneranni isiginnaarnerani massakkut unammineq allarujussuuvoq, tassa trinngorniunneruvoq aamma pingaaruteqartuuvoq taanna unammineq pitsaanernik pingasunut inissikkusunnartarami unammisartuulluni. Ippassaq trinngorniunneranni AVS-ermiut GSS-imut 3-0-imik ajorsarput. Taava I-69 aamma TVK-lu semifinaleramik aamma I-69 3-0-imik ajugaavoq. Kisianni TVK ippassaq semifinalemi assut malinnaalluataarpoq sætsit ingerlanerini naligiiffiusumik unammisarlutik. Massakkut trinngorniunnermi pissanganarpoq qanoq ingerlassanersut. Siullermik naapeqqaaramik kampini siuliini TVK 3-2-mik ajugaasimavoq. Massakkut pissanganassaaq allatut nikittoqassanersoq AVS-ip trinngorniunnermi trinngorsinnaassanersut taamatut aamma TVK. TVK-mi arsartut ippassaq semifinalernerminni assut arsarluarput. Sætsit ingerlanerani modtagningit tigulluataartarlugit aammalu saassussinetit iluatsittarlugit. Ajoraluartumilli tassa taartissamaata killeqaramik malunnarsigamik naggataatigut tredje sætimi naajartornerani qasusut, qasulersut taama Taava pinerlioqattaalersoorlutik. Uku ippassaq AVS-ermiut semifinalerneranni GSS-imut unammillutik pissanganarsivallaanngillat immaqa. AVS-ermiut arsarnertik iluamik tigunngitsooramikku, servemodtagningi iluatsippallaannginnamikku taamaalilluni hæverit tunniussisartup saassussisussanik tunniunniagai ilungersunartarlutik imaluunniit ilungersunaarunartarlutik tunniussisartuulluni. Ja, tassa massakkut aallartilerput, trinngorniuttut, baanimut første dommerip isertilerpai. Første dommeriussaaq Jens Pele Jakobsen, anden dommeriussallunilu Pele Lyberth. Unammisussat imminnut ilassisoqattaapput. Unammilluaqqusillutik. Neriuppunga unammineq soorunami naligiiffiullunilu pissanganarlunilu piumaartoq. Unammisussat ukua tamarmik pitsaasortaqarput. AVS-imi immaqa Maasi aamma Ulloriaq aammalu Kristiaat taakkua pitsaasunik saassussisarput, Mikallu tunniussisartutut aamma tunniuttagai, baanimilu overblikkiinnera taanna iluaqutaasarpoq. Illuatungaani TVK aamma pitsaasortaqarput, nummer 8. Tassa Akkajuk aammalu Julian nummer 2 aammalu nummer 6 Joshua. Taakku. Ai, arriillisinnerani takusinnaavarput Akkajuk saassussilluartoq. AVS-ermiut qisuariarnitsoortillugit. 1-1, Akkajuk saavilerpoq. Aallartitsisuuvoq. Paatsooqatigilaarput. Aamma TVK-miut. Uani takusinnaavarput AVS-ermiut hæverip 3 meterimik saassussitsinniarsarigaluartoq. AVS aallartitsivoq. Illuanuinnarpaa TVK-p. Ja. AVS-ermiut netsimi illersuiniarnermini netsit attorsimavaat, taamaalilluni TVK arsaq aallartittussanngorlugu. Nummer 5, Suulut. Kusanartorujussuarmik Ulloriap nummer 6 patippaa 3 meteri qaangilaaginnarlugu tutsillugu. AVS 3, TVK 2. Julian saassussivoq. Ja. Ulloriap asseeriarnermini silammut baanip avataanut tuttussanngorlugu assanik inissikkamigit. Tassa taanna aamma unamminermi volleyballimik assiisartuulluni assat qanoq inissinnissaat pingaaruteqarpoq, soorlu baanimut tutsinnissaat unammisartullu tungaanut taakkua inissinniagassaat. TVK-mi nummer 6 saassussilluataarpoq. Assiisut iluatsinngitsooraat. TVK-p arsaq pissarsiarivaa. 4-3. Julian aallartitsisuuvoq. TVK-mi tulliannut marluupput, aappaa tunniussisartoq Hævari. Aappaalu saassussisartoq nummer 2. Aatsaannguaq TVK-mi assiinermini nitsit attutallakkamigit dommerip takuaa soorunami qanikkamiuk. 4-4. AVS-ermiut illuinuinnaraat TVK. Uani takusinnaavarput AVS-imi tunniussisartoq saavanik, nitsit saavani inissisimagami taamaalilluni arsaq illuanut nakkartissinnaavaa pissilluni. Paanip tunuatungaaniittuuni taamaaliorsinnaanngikkaluarpoq. Nummer 6. Ja. Iluatsippaa arsaq nitsinut toqqaarami. Assiisullu akulloqqutiinnarlugit. AVS-ip paanianut nakkarluni. 5-5. TVK aallartitsivoq. Ulloriaq. Akkajuk. Ja. Suli tassa arsaq ingerlavoq. AVS-ermiut saassussipput. Akunnattuulaartoorami Rafaeli nummer 8 AVS-imi taamaalilluni patitani paani avataanut tutsillugu. TVK. AVS-ermiut saassussipput Ulloriaq. Ja. Ja. Illuinuinnarpaa aamma TVK saassussivoq maannakkut. Akkajuk patitani anisiinnarpaa. AVS paaniata tunuanut taamaalilluni AVS arsaq aallartittussanngorlugu. Aamma Ulloriaq. Aallartitani iluatsinngilaa. Ja. Nalinginnaasumik tassa immaqa sungiusarnermi langbane atorpiarneq ajorpoq. Taamaattumik aamma langbanemi unammisarneq aamma naatsorsugassaagami ilinniagassaallunilu. Taamaammat aallartitsisarneq, saassussisarneq, paanillu qanoq inissisimanera aamma sungiunniaqqaagassaasarpoq. Taamaammat massakkut trinngorniunnermi immaqa aamma taanna malugilaarpaat immaqalu pissangalaarlutik asukiaq. Kisianni uku unammisut pingaartumik AVS-ermiut misilittagaqarluarput volleyballimik. Uku malunnarpoq TVK-mi inuusuttut arlallit aatsaat uanga takuakka. Kisianni assorsuaq pikkoripput. Ja, iluatsippaat TVK tunuani 3 meterimi nummer 6. Josva Jørgensen. Patitani assut iluatsilluarpaa. TVK-mi Julian Hæveriat tunniussisartoq aallartippoq. Aallartitsivoq. Julianip TVK-mi saassussilerami takoqqaarpaa kikkusumiinnersoq taamaalilluni arsaq sakkukitsumik illuanookkani AVS-ermiut tigulluaramik. Massakkullu takusinnaasarluni eqqutaalugu Ulloriaq. Saassussigami tunuaniit iluatsilluarpaa. 8-8. Akunnattoramik modtagningi. TVK-miut modtagerneq tassa arsamik tigusisut tunniussisartumik tunniunniagaa qanoruna taasarpaat. Pukkippallaalaarami taava iluatsinngitsoorpaa saassussinissartik. Aamma asserneqarput. AVS pointinnaqqippoq. Akkajuk. Akkajup iluatsilluarpaa saassussinermi assigigaluartut akulloqqullugit arsaq AVS baanianut. Ammamiunut assigiinneq ataasiinnaasoq. Ringsø nummer 1 asseeqataanngitsoorami. Aamma Ringsøp iluatsinngitsoorpaa. TVK pointinnaqqippoq, tamarmik naligiilerput 10-10. Tassa maannakkut første sæt ingerlavoq, trinngorniunneq. TVK aamma AVS. AVS-imi arsartoq nummer 10, Christian patitani iluatsilluarpaa. TVK-miut anisikkaat. Mads, nummer 5, AVS-imi aallartitsivoq. Uani arriillisinnaaneq takussavarput assigisut attorsimaneraat taamaappasinnginnami. Taavalu anilluni. Taamaammat AVS-ermiut aallartitseqqipput. TVK-miut modtagning tigusinertik iluatsippianngitsut illuanuinnaaramik massakkut AVS-ermiut saassussinertik aamma iluatsippallaanngilaat. Tassa Julianip TVK-mi nummer 2, tassa aasaq takuaa uani imaat akunneqartoq inoqannginnersamik tassungalu tutseriarpaa. Nummer 5. Tuulut. Aamma AVS anisippaa. Ringsø nummer 1. Aallartilluarpallaanngilaq. Ulloriaq aamma avasippallaarami nitsinut arsaq patitassaa akunnattooriarami sakkukitsumik illuanoorami aamma anisiinnarlugu. Suulut suli aallartitsivoq TVK-mi. AVS-ermiut iluatsingajappaat. Ja, Ulloriaq kusanavimmi saassussivoq. Aamma inoqannginnersamut tutsillugu. TVK-mi hæveri sassisippallaarami tunuani forsvareqataasussaagaluarluni. Ja. AVS aallartitsivoq. Ringsø. Ja. Jorsvap kusanartumik patikkamiuk liniamut iluatsilluarpaa. Tassa nalinginnaasumik aamma imaat taamatut saassussisut uani saamiata tungaani imaat saassussineq liniamooraangamikku imaat tunuata tungaanut tutsillugu tiguminaannerusarpoq illersussallugu, hæveri tunniussisartoq position itsimiittarami taava forsvareqataaniartussaagaluarluni kisianni amerlasuut imaat hæveri siuareertarami arsap takkunnissaanut sillimareerniarlutik. Taamaammat saassussisartut aamma atorluarniarsarisarpaat takanunga position etsi tungaanut saassussiniarsaralutik massakkut Kristiaap aallartitsilersup saava tungaanut baanip iluani. 14-14 arsartut naligiipput. Ja, arsaq nitsinuinnarmat AVS pointinnaqqippoq. Ja. AVS Rafaelip naatsumik pissilluni patitsinnini qanoq firemik taasarparput, hæverimik qanittunnguulluni saassussinnini iluatsilluarpaa. Julianip hæveriata TVK-mut tunniussisartut arsaq illuanooraluarami utertinneqarami ingerlaannaq, massakkut AVS-ermiut aamma tigoqqikkamikku. Ulloriaq patitsigami aamma iluatsippaa. Maannakkullu TVK-miut unillatsiarnissamut piumasaqarput. 17-14, AVS siuaqqavoq. Ja, uani tassami oqaloqatiginniarsarisussaapput. Uku kingullertigut imaat tassa aallarteqqaaramik modtagningi taanna ajunngitsumik aallukkaluarpaa tigusarlugillu, hæverimullu tunniullugu artarlugu taava saassussineq iluatsittarami. Kisianni maluginiarpara kingullertigut uani unamminermi TVK-miut pinerlioqattaartut uippakajaajusallutik ulappusertoortaramik, taava saassussinissartik iluamik iluatsissanagu. Saavik modtagningi tassa hæverimut tunniussisartumik qutsissumik tunniukkaanni taava saassussinissaq pitsaanerusoq anguneqartarami. Aallarteqqilerput nummer 10 AVS-imi. Kristiaat aallartitsivoq. Uani TVK-mi hæverip tunniussisartup sukkasuumik saassussissasoralugu Jorsva tunigaluarpaa. Jorsvallu taanna sillimaffigisimanngilaat. Massakkullu iluatsippaa patitsinnini AVS-ermiut assigiisuit akulloqqutiinnarlugit. Ja, TVK aallartitsilerpoq. 15-18. AVS-imi. AVS-ermiut uani arfallisinnaarneq takusinnaavarsi elevatorimik taasarparput, tassa salloqittaallutik saassussinertik iluatsippaat. Qeqqani saassussisartoq, sinaanilu saassussisartoq tulleriinnarlutik pissipput, taava assigiisussat pakasarlugit. TVK-miut. Aamma iluatsippaat. Akkajup akunnattooriarami sakkukitsumik patikkamiuk. Kristiaat AVS-imi qisoriarnngitsoortillugu. 16-19 AVS-imut, TVK aallartitsivoq. Maasip. Maasip patitani iluatsippaa. Pointinnallutillu. Tassa massakkut Ringsø iseqqippoq saavanut pigami. Tunuanut pigaangat libero tassa tunuani illersuisussaq ikiuuttussaq isertarpoq allamik tujuluaraqarluni. Uani AVS-ermiut Ifa Aalipak sungaartumik tujuluaraqarpoq takusinnaavarsi iserporlu. Aamma Rafaeli tassa centeri qeqqani saassussisartut tunuanut pigaangamik paarlatsittarput. Aamma taanna iluaqutaasarpoq paani iluani. Uku qeqqani saassussisartut unamminerup ingerlanerani pisseqattaaginnaavinniartussaagamik saavani saassussinermi assigiartoqattaarlutik sinaanut taamatullu aamma saassussinngikkaluarlutik pisseqataasarlutik soorlu akeqqat pakasarniarsarisarlugit. Arsarneq uani suli ingerlavoq. TVK-miut arsaq illuinuinnarpaat. AVS aamma ulloriaq, Maasi akunnattoorami. Akkajup patikkaluarpaa assiisulli aamma iluatsippaat. Ja. Maannakkut Akkajup patitani iluatsippaa assiisut akulloqqutiinnarlugit. Ai, uani takusinnaavarput Mikap arsaq takkuitsooraa. Tassa assiisut, assiinerminni arsaq assiinerminni attorunikku taava paaniminni pippat aamma attoqqissinnaavaat. Akkajup patitani anisippaa. AVS-ermiullu aallartitsisussanngorput. Aamma Mikap AVS-ip aallartitaraluani iluatsinngilaa anisiinnarlugu maannakkullu TVK-miut aallartitsisussanngorput, Akkajuk nummer 8. Christian illuanuinnarlugu. Jorsvap TVK-mi nummer 6-ip eqqissisiivilluni arsaq patippaa, AVS-illu paaniani tunuatungaani imaluunniit ulloriap saavanut tutsillugu ulloriap angumerinngitsoorami. Ja. Ulloriap inissilluataarlugu sakkukitsumik position 1-ip tungaanut, tassa paanip tunuatungaani tutsillugu teqeqquinut. 22-20 AVS-imut. Jorsvap arsaq utersaarpoq. Maannakkut AVS-ermiut saassussipput. Ulloriap iluatsippaa assiisut paanip avataanut tutsikkamikku. Assiisut kingusinnerulaarsimasuugut pissinnerat immaqa taava aqussimasinnaassagaluarpaa arsap sumut tutsinnissaa. Uani imaat talliminnut imaattoq tutsikkamikku. 24-20 AVS-imut, nummer 5, Maasi, aallartitsilerpoq. Pointinnakkunni sætti pissarsiarissavaat. Ja. Jorsvap TVK-mi nummer 6-ip torrallallugu inissiinnarlugu. Paanip tunuatungaanut hæverip tassa Mika forsvarernissaminut siuajaarami. Aamma nalinginnaasumik taamaattarpoq arsaq arriitsumik paanimut takkukkiartornerani hæveri oqartarpoq gratis, taava allat unammeqataasut forsvarissasut. Ja, uani saassussineq TVK-miut aamma iluatsippaat. 22-24. Nummer 5. Suulut. Iluatsippaa. Maannakkut AVS unillatsiarnissamut piumasaqarpoq. Massakkut 23-24. Pointi ataaseq amigaatigaat TVK-p naligiilernissaminut. Naligiilerpata taava pointinik marlunnik qaangerniutissapput. Pointinik marlunnik qaangeeqqaartut sætti pissarsiarissavaat. Ja. TVK aallartitseqqalerpoq nummer 5. Suulut. Aamma kusanartumik tiguaa Ulloriap namminerlu aamma saassussilluni aamma anisiinnarlugu. Tukimut smasheramiuk patikkamiuk paani avataani tutsillugu. Assiisut saneqquteriaramigit. 24-24. Ja, dommeri aalajangiivoq. Aamma ajunngilaq. Ringsø nummer 1 AVS-imi saassusseriarnermini arsaq kivillugu pigamiuk. Taamaaqqusaannginnami patittussaagamiuk. Kivittuusillugu pigamiuk. Illuanut. Ja, naliingaatsiarput. AVS saassussilerpoq, Ulloriap pateruloorpaa. Arsarlu pissarsiaralugu. Tamarmik naligiilerput 25-25. Tassa qeqqani saassussisartoq Ringsø massakkut aallartittussanngorpoq, taavalu saavanut pivoq Rafaeli nummer 8. Ja, assiinertik iluatsippaat 26-25. TVK-mi uninngaannartooramik. Ja. Modtagning kusanarpoq. Taannalu atorluarlugu TVK-mi Josvap patitsinini iluatsilluarpaa. Ja. TVK-mi nummer 2, Julian Kofod. Aallartitsilerpoq tamarmillu 26-26. Uani AVS atorluarpaa arsaq arriitsumik aggertoq ingerlaannaq Mikap kivikkamiuk tunniullugu, taamaalilluni Ulloriaq arsaq aappassaaneernerani saassussivoq. Aamma patitsivoq. Neriuppunga oqaasa saassussisut atortarakku ajorinngikkissi. Ja, uani aamma iluatsilluarpaat uani arriillisinnerani Hæveri tassa Mika nummer 11. Saavaniikkami taamaalilluni pakasaavoq arsaq illuanuuinnarlugu. AVS-ip sætti pissarsiarivaa. 28-26. Paaniminni paarlaatissapput. Uanilu periarfissaqarpoq oqaloqatigilaarnissaminnut 2 minutsit 30 sekundilu. Isumaqarpunga uani unamminermi naligiilluartut aamma unammilluartut. Qanormaa sætti ingerlanerani malunnarsulaalaaraluarpoq TVK-miut unittuusisut iluatsitsivallaaratik, kisianni ateqqippaat naggataagu iluaallattorujussuullutik. Ja. Ullumikkut Ilulissat qulisimavoq anorlikujulluni soorlu qanoq taasarnerpaat nunasarniusalluni qanoq taasarnerpaat avannernerput imaluunniit suna anoraanerput kisianni nillerluni anorlerpoq qulisimalluni nuissattaartut sukkut tamaana ersilersimagamik. Manna Haali isiginnaartut suli amerlavallaanngillat unammisartut, unammiartortut inersuarmeerrannerusut malunnarpoq. Uku naammassippata tre-nngorniuttut arnat finalertussaapput, tassa pissartanngorniuttussaapput. KTVI Kangaamiuneersoq aammalu GSS Nuummeersoq. Massakkut anden dommer Philip ajunngitsumik inissisimanersut arsartut allattorsimanerit malillugit ajunngitsumik inissisimanersut misissorpai. Taannalu pereermat TVK-mi hæveri tunniussisartoq Julian aallartitsivoq. 0-0 anden sæt. Arsaq akunnattoorutigisartoq illuanuinnarmikku massakkullu Akkajuk patitsivoq. AVS. Akkajup patitaa assiasut qaangerami taava AVS baanit qeqqata tungaanut tukkiartortoq akunnattoorutigamikku. Pinerliorlugu massakkut TVK aallartitseqqippoq. Maasip patitani iluatsippaa assiisut akulloqquteriarlugit anivoq, taamaalilluni AVS arsaq pissarsiarivaa. Ja. Julian Kofod eqqissivilluni arsaq inissillugu anaavaa iluatsillugulu. TVK-mi aallartitsissanngorpoq Akkajuk. AVS-imi takusinnaavarput hæveri Mika tunuaniittoq taamaalilluni toqqoqqasutut inissilluni massakkut tunniussinissamut piareerpoq. Ja. Maasip tunuatungaanut hæveritut imaluunniit saavani saamiatungaani sinaani saassussisini iluatsilluarpaa patilluarlugu. Imaluunniit sakkortunngikkaluarpoq kisianni inissilluaramiuk. Aatsaannguaq immaqa malugivarsi TVK-mi hæverip kivitsinermini arsaq kaavippoq. Tassa pinerliukujuppaa taava taamaalilluni aamma anaaniarnera aamma allaalaartussaalluni. Pinerliornissamut qanittarami. Dommerip immaqa isigilluartuuguni malugilluarlugu tassa siggaassimassagaluarpaa dobbeltslagertut marloriarlugu attoraa taama nalilerneqarsimavoq soorlu massakkut. Canadami Arctic Winter Gamesimi unammisoqarnerani dommerit taanna pingaartissuataarpaat, taamaalilluni arsaq uneqattaarluni pisarpoq. Arsat tunniunneqartut, hæverneqartut taakkua marloriarluni attorneqannginnissaat taanna pingaartittorujussuugaat. Aamma ilikkarsimagaat takusinnaasarpagut. Europami allaanerugami, tassa Europami arsap ingerlanissaa, unamminerup ingerlanissaa pingaartinnerusarpaat pissanganartumik, unammineq unitsinneqaqattaarnani pissasoq, taanna pingaartinneqarnerusarpoq Europami. Taanna assigiinngequtaavoq Amerikami Canadamilu Europallu assigiinngequtigaat. Massakkut AVS-imi Christian aallartitsivoq. Ai. Julianip illuanooramiuk qutsinaarlugu massakkut aamma TVK saassusseqqippoq. Jorsvap kusanartumik. AVS-ermiut Nitsi attorsimagamikkit uani aamma arriillisinnerani takusinnaavarput nummer 11 Mikap attorai. Taamaalilluni taamaammat paatsuungaarput TVK. Aa, TVK aallartitsilerpoq. Kinaana aallartitsilernersoq paatsuungassutigilaarai. Ja, inissippoq nummer 6, Joshua, aallartitsilerpoq, tamarmik 5-5. Aamma anisiinnarlugu. Akkajup. Akkajup imaattoq paffini. Paffini ammut patitsinninni aqussinnaasuuguniuk tassa kusanaajussuarmik anaassagaluarpaa. Massakkut aatsaannguaq immaqa iluatsinngeriaramiuk anaanngilaa mianersornerulaavut. Massakkullu iluatseriaramiuk. Ja. AVS-ermiut massakkut modtagissapput. TVK aallartitsilerpoq. Nummer 10. Nuka. Rafaelip patitaa Akkajup asserluarpaa. Ja, aammalu TVK saassussinertik iluatsippaat. Qeqqaniit 4-mi tassa arsaq pukkitsumik saassussigami patippaa iluatsillugu. TVK-miut assigiinnartik iluatsinngilaat Maasip torrallallugu tukimut smasheramiuk, patikkamiuk, paani tunuatungaanut tutsillugu. Imaluunniit paani iluani tunuatungaanut. TVK-miut arsaq illuanuinnaraat. AVS saassussivoq. Aamma AVS-ermiut saassusseqqilerput. Ulloriap aamma Maasip illuanuinnarlugu. Ai, aamma TVK-miut pinerlioramikku iluatsinngitsoorpaat. 8-7 AVS-imut. Uani immaqa arriillisinneqartoq takusinnaassavarput Jorsvap patitsinera. Siusinaalaarami qutsissuk suli qutsittoq patikkamiuk taamaammat anisippaa ammoornagu. Aamma taamaalivoq Akkajup. TVK-miut unillatsiarnissamut piumasaqarput. Ippassaq Akkajup arsarluartigaluni massakkut iluatsinneq ajulerpaa, naluara pissangalaarsimanersoq tassa. TVK kingumut inissinniunnermi, pitsaanermi pingasunut inissinniunnermi unammeqataanermi eqqaamanngikkigaanni Akkajup ukiup siuliini ilaasarnikuunersoq. Misilittagaqassuseq aamma apeqqutaasarami, apeqqutaalersoortarami. Ja, Julianep oqaloqatigivaa neriuppunga iluaqutaassasoq. AVS quleraaqqavoq. TVK arfineq-marluk. Rafael aallartitsivoq. Dommeri siggartoq. Tuteqqusaanngitsoq tunuani tutillugu aallartitseriarsimammat Rafael AVS-imi. TVK-miut kivitsisartuat Julian aallartitsivoq. Ja. Iluatsippaa kiisami Akkajup. Patitani. Ja, linjamoorlugu. Assiisut akulloqqutiinnarlugit. 9-10. AVS quleraaqqavoq. Ulloriap 3 meterimik patitani kusanartumik inissilluarlugu. Pivaa pointinnallutillu. Modtagningi iluatsinnginnamikku TVK-miut nitsinut qaninaarlugu. Taamaammat qanoq AVS-ip arsaq pissarsiarivaa. Torrallappaat Julianip patitaa utersaartoq. Akkajup patippaa. Ja. Position 1 tungaanut. Namminerlu aallartitsilluni. Christian nummer 10. Aamma Julian. Nej. TVK. Ja, Ulloriap tunuani 3 meterimi patitani iluatsippaa pointinnallutillu massakkullu nummer 5, Maasi, AVS-imi aallartitsilerpoq. Joosfap patinnerlioramiuk nitsinuinnarlugu. 14-10 AVS-imut. Aamma arsaq illuanuinnarnera sakkortunaarlugu pinerliorpaa TVK-p. Taamaalilluni AVS-ermiut pointit sukkasuumik aasiit nikeqattaalerput. 15-eqqavoq AVS, TVK quleraaqqasoq. Nitsit. AVS-imi arsartut ilaat nitsit attoramigit. Uani arriillisinnaaneq takusinnaavoq. Ja. Ulloriap. Taamaalilluni TVK arsaq pissarsiarivaa. Nummer 5. Suulut aallartitsivoq. Eeva kusanaavissuumik illuanut tunummut tunniussigami. Massakkullu. Ai. Iluatsippaat, annaappaat, arsarlu illuanut. AVS-ermiut. Uani arriillisinnaaneq takussavarput TVK-miut assiinermini arsaq attorneraa. Tassa taamaannginnami. Taamaammat TVK arsaq pissarsiarivaa. Kisianni soorlu nitsit attuutallakkunaaraluara. Naluara. Aviassimi Ringsø iluatsippaa patsitani assiisup, TVK-mi assiisup paani avataanut tutsiinnaramiuk assiinermini. Avias pointinnappoq. 16-12. Joorsuap kusanaavimmi patikkaluarpaa illuatungaani Ulloriap patitani paani avataanut tutsiinnarlugu. Massakkullu TVK-mi nummer 2, Julian Kofod, aallartitsivoq. Ai, aamma. Ja. Joorsuap TVK-mi nummer 6. Uani arlallisinnaanera takusinnaavarsi torrallallugu etsit tungaanut smasherami inoqanngitsumik tutsippaa. Julianip assiinermini arsaq AVS-imit arsap ajakkamiuk AVS paaniani pisillugu taava AVS-ermiut pinerlioramikku anisippaat. Julianip aallartitsinni iluatsinngilaa. 17-15 AVS-imut. Paatsooqatigilaarpoq. Ja, AVS-ermiut iluatsippaat, qeqqani Rafaelip assikkani assiigami. TVK-miut saassussinertik iluatsippaat, nummer 6 TVK-meersup akunnattooraluarluni, AVS paaniat tunuatun, qanoq tunuanut paanianut tutsillugu. Ulloriap patitani aamma nitsimuinnarpaa. Tassa kusanaraluarpoq tunniunneqartoq ilaanni tassa saassussisuulluni, saassussisartuulluni, patitsisartuulluni sinaani aamma misiginartarpoq nitsimut anaaginnartoorlugu. Akkajup patitani iluatsilluarpaa. AVS-imi assigigaluartut arsaq AVS paanianut nakkarpoq. Massakkullu AVS-ermiut unillatsiarnissamik piumasaqarput. 18-18. TVK-miut aallartitsissapput. Nummer 6, Jorsfab. Ja. Tassa ullumikkut unammisaqattaarnerat naammassisussaapput. Neriunneqarlu unammisartut angerlakaagunik qasuersilaariarlutik aallarteqqissasut sungiusarnerlu aallullugu ukioq naallugu. Taamaalillutik aappaagu unammisaqattaarnermi aamma pitsaassuseq aamma qaffariaqqinnissaanut kissarnarmat. Jorsfab aallartitani iluatsippaa AVS paanianut tutsillugu. AVS-ermiut arsaq illuanuinnarpaat. TVK saassussilerpoq. Aamma iluatsippaat. Takusinnaavarsi Akkajuk pissingaatsiartarpoq aammalu angigami Paungasaarsuarminngaanniit patitsisarpoq. Aappaagu volleyballimi unammersuarneq Nuummi ingerlanneqartussaavoq. Taassuma saniatigut inersimasut tassa uani pivakka. Taassuma saniatigut KVK volleyballtertartut kattuffianni ataatsimeersuartoqarnerani aalajangertoqarpoq U21. Aamma unammersuartinneqassasoq, sasut, taamatullu kids volley, teen volley aamma ingerlanneqassasoq. Maaji naalernerani. U16-it tassa taakkua aamma nuannarisarpaat naapillutik unammersuarlutik ukiut kingulliit pinngitsoornikuuvoq misilittagaqartarnerata nalaani, misilittagaqartarneq akunnattoorfigineqarami. Massakkullu iluatsinniarsarivarput aasartinnagu iluatsissasoq weekendi ilaat Nuummi imaluunniit Ilulissani. TVK-miut suli iluatsinnerullutik arsaq maannakkut. Ai, ai. TVK-miut oqariartuutigaluarpaa arsaq kivikkaa kisianni arlalisinnaarneq takuarput Rafaelip ajunngitsumik arsaq illuanooraa. Rafael nammineq aallartitsivoq. Ja. TVK-miut iluatsippaat qeqqani saassussisartut qutsiamiit, qutsiartukkut saassussiamik patilluarpaa position 1 tungaanut. Akkajuk siusinaarluni, ai. Akkajuk siusinaarluni pissikkami taamaammat akunnattoorluni arsaq anaavaa arsarlu utersaarmat. Nerani AVS pinerlioramiuk. TVK 24-qarput. Maasip saassussimi iluatsippaa. AVS-ermiullu aallartitsisussanngorput. Takusinnaavarput Maasip saassussinermini arsaq utersaarami taamaalluni Mikap AVS-imeersup arsaq nitisaanut aggersoq, qanormaa ajappaa TVK-miut paanianut tutsillugu. AVS-imi Mika nitsinut pisaaritippoq, naa. Nitsi attortuarami. Massakkullu setsi aappaa naammassivoq, tamarmik ataaseqarput. Unillatsiassappullu 2 minut 30 sekundilu. Pauserneranni Bulattap aliikkusersulaassavaasi 2 minut 30 sekundilu. Pauserneranni 2 minut aliikkusersulaarniak. Ja, Ilulissat timersortarfiani TVK aamma illersorluarneqarpoq. Aamma illuatungaani Kangaamiormiut AVS illersorlugu. Pilersaarutit malillugit arnani finale tullinnguutissaaq nalunaaqutaq marlunut. Kisianni tassa uku unammisut aalajangiisuussapput kinguaattuussanersugut imaluunniit piffissaq eqqorlugu aallartissanersugut. Suli timersortarfik inissaqarpoq. Ilulissarmiut isiginnaariarusuttut. Inissanik peqarluarpoq. Uani takusinnaavarsi TVK sungiusaasuat arsartutik qasuersaartiutigalugu oqaluuppai. Assut unammineq naligiiffiuvoq. Nuann. Taava aamma aajuku AVS takusinnaavasi. Ilai qasuersaalaartut. Timersortarfik assut kiappoq, inuttutsilaaraangamik kiatsittarnermik, taamaattumik arsaattut tamussilaarlutik imerlualaarlutik pisariaqartittarpaat. Arnani finalissapput KTVI Kangaamiut unammissallugu GSS hold 1, angutinilu aamma GSS unammissallugu I-69. Pissanganat aamma taakku qanoq inerneqarumaarnersut. 3 minutsit ingerlareersimammata. Anden dommer, Pele Lyberth, baanimut iseqqusivoq. Imaluunniit 2,5 minut qaangiussimammat taava 30 sekundit iluanni arsartut piareertussaassapput, taamaasilluni 3 minut iluanni arsarneq aallartittassalluni. Maannakkut Elna piareerfippasilermat mikrofoni Elnamut tunniuppara, isiginnaarluarisi. Ja. Massakkut sætsit pingajuat aallartilerpoq. Unammisut naligiipput, tamarmik sætsimik ataatsimik pissarsinikuupput. Pissanganarpoq sætsit tulliit qanoq ingerlasoqassanersoq. AVS-ermiut aallartitsipput. TVK-miut saassussinertik, patitsinertik normut iluatsippaat pointinnallutillu. Akkajuk nummer 8, TVK aallartitsissaaq. Ja, pissanganaq, tamarmik ilungersorput. Ai. AVS-imi kivitsisartup pukkinaaramiuk taamaalluni Maasi akunnattoorami nitsimik qanippallaarluni. TVK pointinnappoq. Aamma. Tassa AVS aallartilluassaguni modtagningit iluarsisariaqarpaat kivitsisartumut pitsaasunut tunniussisariaqarpoq saassussinertik iluatsissappat. Takuuk maannakkut iluaallappoq. Ja, tassa TVK-mi assigiisussap naatsorsuutigisimagunaraluarpaa sakkortuumik patitsissasoq. Taamaattoqanngimmat akunnattoorluni arsaq baaniminnut tutsippaa, taamaalluni AVS-ermiut arsaq pissarsiarivaat 1-3 TVK-mut. Ja. AVS, TVK-miuni Julian akunnattoraluarluni saassussineq patitsitsinini iluatsippaa. Suli. Naa, nikipput massakkut. TVK-mi nummer 5 aallartitsigaluarpoq aamma nitsinuuginnarlugu. AVS-ermiut nummer 1, Ringsø, aallartitsilerpoq. 2-4. Ja, una. Ikani una paani tunuutungaani meeqqat arsalerisut. Pinnguartut peqqulaaraanni. Akunnattoorput TVK-miut kivitsisartut. Ai. Tassa dommeri siggarsinnaagaluarpoq aatsaannguaq. Ei. Rafaelip torrallappaa. TVK-miut piareersimanngitsut illersuinissaminnut imaluunniit tassa arsap tiguniarnissaanut. 3-4. Modtagning kusanarpoq, saassussinerlu aamma kusanarluni. Nitsinnut qaninnaaramiuk Mikap taava saassussineq akunnattuulaaraluarpoq. TVK-miut arsaq tigoqqippaat, saassussipput Jorsvap. Torrallappaat, tunniussineq kusanarami taamaalilluni aamma Ulloriap atorluarpaa. AVS-il pointinnappoq, tamarmik sisamaraqqalerput. Unammersuarneq aallarteqqaarmat TVK-miut aallartivinneq ajuleraluaramik aatsaat tassa unammersuarnerup naajartuaarnerani pitsanngoraluttuinnarlutik. Qujanartumik tassa massakkut tre-nngorniupput. Neriuppunga qiimmallaataassasoq aamma Tasiilarmiunut. Aappaagulu unammersuarnissami peqataanissaq piareersarluassagaat. AVS-ermiut saassussigaluaramik paani avataani tutsikkamik massakkut TVK-miut aallartitsissapput. Julian Kofod, nummer 2. Aamma TVK iluatsippaa. Uani malunnarpoq tassa AVS-ermiut atineq ajuleraat, imatut tassami aallartivinneq ajulersup uninngaannartooqattaarlutik pileramik. Tassa volleyballimi soorlu taamatut unammitilluni sillimaannaavinnissaq piareersimaannaavissaq pingaaruteqarami. Soorlu uani takusinnaavarput modtagning iluatsinnginnami aamma saassussisinnaanngillat. Massakkullu AVS-ermiut unillatsiarnissamut piumasaqarput. Ja, aamma aallarteqqippoq. Julian nummer 2, TVK-mi aallartitsivoq. Kusanarluinnartumillu saassussigaluarpoq AVS TVK-mili assiisut torrallallugu asserpaat taamaalillutik AVS paanianut tutsillugu inoqinnginnersamut. AVS aallartitsivoq. AVS-ermiut TVK-mi. Ai. Aamma. Aviissermiut ai, aamma pinerliulaarpaat. Ja, aatsaat. Ulloriaq. TVK-miut assut arsarluarput maannakkut taavalu ulapputeqqajaallutik. AVS-imi nitsit attortoorsimavai Rafaelip taamaalilluni dommerip siggaappaa. TVK quleraaqavoq, AVS tallimat. AVS-imi nummer 6, Ulloriaq aallartitsisuulerpoq, arfinileraarput AVS-ermiut, TVK-miut suli quleraaqasut. Ja. Kiisami Maasip iluatseqaa. Tassa modtagningi pitsaanerulermat tunniunneqartoq atorluarlugu Maasip patilluarpaa. Ulloriap aallartitani anisinnaraa. TVK-mi nummer 10. Nuka. Aallartitsivoq, nitsi nuinnarlugu. 8-11. TVK-mut. Nummer 8, Rafaeli, AVS-imi aallartitsisuulerpoq. TVK-miut saassussinertik iluatsissanerlugu aamma naamik. Kingusinaarami nummer 5. Qeqqatigut sukkasuumik saassusseriarnermi taamaammat arsaq anisiinnarpaa. Angutini, ai, Akkajup inissilluarlugu eqqissiivilluni patippaa position 1 tungaanut, taamaalluni nummer 10 AVS-imiittup arsaq pinerliorlugu. TVK aallartitsilerpoq. Landstrænerip bruttolandsholdinik toqqaasimassapput tassa, piukkunnartutut isigisatik aterpassuit toqqaasimassapput, taakkulu aamma taagorneqartussaassapput unnugu naggataarnersiornermi. Taakkulu imatut paasineqartarpoq bruttolandsholdi tassa, sungiusarnertik aallulluassagaat landsholdillu unammiartortussanngorpata piffissaq qanilliartornerani landstræneri kikkut piareersarluarsimasut piukkunnartullu toqqartussaavai unammiartortussatut. Maannakkuugallartoq KVK-mi pilersaarut, aappaagu Island Game, ukioq manna Island Games imaluunniit aamma aappaagu volleyballi ilaannginnami Island Gamesimi. Taamaammat Ålandi Qeqertaaraq immikkut aaqqissuussivoq volleyballertartut Island Gamesimi peqataasaqaaqqunikuuai. Tassungalu peqataasussaapput kalaallit. Ukioq mannalu aamma landstrænerit aamma unammisaqattaarnerni turneringimi arlaannik peqataaniarlutik ujartuinikuupput. Ai. AVS-ermiut paatsooqatigiittoorput. Tunuani illersuit Ifa Aalipak aammalu Ulloriaq. Taamaalluni TVK-p arsaq pissarsiarivaa. Tassa ukiup ingerlanerani naluara paasinngilara unammiartortitsinissaq qanoq inississimaneraat. Angutini inuusuttut inuusuttuaqqallu amigaataapput. Neriunnaqaaq amerliartussasut. Landstrænerip kikkut bruttolandsholditut toqqarsimassanerai aamma pissanganarpoq. Tusassallugit. Illuatungaani arnarpassuupput inuusuttut piukkunnaatilippassuit landstrænerip immaqa bruttolandsholditut piukkutat taakku toqqarneqartartut. Ajornarunangajapporluunniit immaqa landstræneritut qanoq kikkut salliutissanerlugit. Pitsaasoq amerlagamik arnani. Ja. Akersuutingaatsiarput unammisut. TVK-miut arsaq pissarsiarivaat. 15-13 TVK-mut. Mikap iluatsilluarlugu kivitsinni tunniussinini Ulloriap atorluarpaa patitaa takusinnaavarsi kusanarluinnartumik inissikkaa. Ulloriaq assorsuaq teknikkiittarpoq pissikkaangami timini tamaat peqataatillugu patitsisarami. Aamma Jorsfap TVK-mi anaasilluaraluarpoq kisianni. Ja. AVS-ip iluatsippaa. Naligiilerput 15-15. Ringsø AVS-imi aallartitsisuuvoq. TVK-mi isumaqaraluarpoq anisoq. Qutsiartukkut aallartitsigami akunnattumik nalunarluni aninersoq imaluunniit isernersoq. Nitsinuinnarpaa aallartitsisup. Tamarmik 16-eqarput. TVK aallartitsissaaq. Kusanavissumik aallartippaa. AVS saassussilerpoq. Ulloriaraasi kusanavimmi saassussigaluarpoq. Aamma Tunummut. Christianmut. TVK. Heevari pinerlioramiuk. Jorsua nummer 6 inorsingajallugu akunnattoorami nitsinuinnarpaa. AVS aallartitseqqilerpoq. Christian nummer 10. 17-16. Ja, modtagning qutsippallaarami Julian inorsillugu. Massakkullu TVK unillatsiarnissamut piumasaqarput. 18-16. Aallarteqqilerput. AVS. AVS-imi nummer 10. Christian Johansen. 18-16 AVS-imut. Kusanavimmik arsaq tunniunneqarami TVK-mi saassussisartumut Jorsvamut nummer 6 taannalu atorluarpaa. Illuani AVS-ip arsaq pinerlioramikku Heevariata kivitsisartup aappassaaneernerani illuanooriaraluarami iluatsinngitsoorpaa. Massakkullu aamma assarteqqipput AVS-ermiut. Naligeqqilerput 18-18. pissanganarsigaluttuinnarput kikkummita satsinnaqqissappat taamaalilluni 2-1-imi siuaqqalissalluni. Aamma Ulloriap patitani anisiinnarlugu. TVK-mi nummer 6 aallartitsivoq. Ja, Maasip tunuani 3 meterinik saassussigami iluatsilluaraluarpaa. TVK-miut illuanuuginnaraat aamma Ulloriap iluatsippallaannginnamiuk maannakkut TVK saassussivoq. Ja. Ai. Qutsittoq anaagamiuk suli taamaalilluni akunnittuulaarpoq. Ulloriaq. 20-18 TVK-mut. Ja. TVK-mi Akkajup. Aappassaa patitsiami sakkukinaaramiuk akunnattoorluni massakkut AVS saassussivoq. Aamma siusinaalaarami Rafaeli. Akersuupput. Ulloriaq kusanavissumik takusinnaavarsi arriillisinnerani 3 meter qaangilaaginnarlugu patitani tutsippaa, kusanaq. 19-20 AVS-imut. Ulloriaq nammineq aallartitsilippoq. Torrallappaa arsaq. Qutsiartumik ingerlariarluni tassanngaannaq tassa appariataarpoq paanimullu iserluni. Tassa aamma taamaattarami aallartitsinermi periuseq suna pinerpoq atoraanni arsaq qutsiartumik ingerlariarluni naggataata tungaanut nakkariataartarpoq. Ja, AVS-ermiut iluatsinngilaat kivikkamiuk Rafaelip. Immaqa arsaq qanoq taasarnerpaat nassatariusallugu ilaa. Aallartitsisup arsaanisiinnaramiuk, AVS arsaq pissarsiarivaa. Rafaelilu maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Tamarmik naligiipput 21-21. Pissanganaq. Ja. Modtagningi iluatsinnginnamikku TVK-miut. Rafaeli. Tassa. Taannaqa taamaassoralugu uani, arriillisinnerani ersinngilaq qaangiutereersoq imaat nummer 1 Ringsø, nitsiataani overtrækkerami, titarneq qaangerlugu tutigami. Kingusinaalaarluni una dommeri siggartoq. Tassa AVS-ermiut sillimannaavittariaqarput piumassuseqarnerullutik arsaq. Piumassuseqarnerulaarlutik. Piumallutik arsartuuppata suli ingerlalluarnerusinnaagaluarput aamma. Kisianni illuatungaani aamma TVK-miut assorsuaq ikioqatigiilluarput. Ja. TVK-miut arsaq iluatsippaat. Tassa tamarmik ukua arsartut. AVS-ermiut pingaartumik arsaannaavinnikuugamik paarlatsissaqarnani hæveritut Mika. Appasukaarnermi unamminerup ingerlanerani aamma. Tassalu massakkut TV Korps Setsaap pingajuat pissarsiarivaa taamaalilluni marloraaqalerput. AVS-ermiut setsimi ataatsimik pinnaqqasut. Fjerde sæt aallartissaaq, tassa sætsit sisamaat, tassanilu TV Korps sætsi pissarsiarisinnaaguniuk nummer 3-nngussapput, AVS 4-nngortut, kisiannili AVS-ip iluatsissinnaaguniuk pissarsiaralugu sætsi, taava femte sætsissapput. Pissanganarpoq qanoq ingerlasoqassanersoq. Massakkut pausitallalaarpugut. Minutsi. Nå. Ja. Maannakkut tassa angutit volleyballimi nunatsinni pissartanngorniunnermi angutini trinngorniupput TVK Tasiilameersoq aammalu AVS Sisimiuneersoq. Massakkullu sætsit sisamaat aallartilerpoq. TVK siuaqqavoq marlunnik sætsinik pissarsinikuulluni. AVS-ilu sætsimi ataatsimik pissarsinikuulluni. TVK-lu aallartitsisuussaaq. TVK aallartippoq. Aammalu anisiinnarlugu. Maannakkut AVS-ermiut aallartitsilerput. Nummer 11, Mika Olsen. Aamma anisiinnarlugu. Akkajuk nummer 8, TVK-mi aallartitsilerpoq. 1-1. Ja, pissanganarpoq uani sætsimi qanoq AVS-ermiut sukataarusussanersut, aarimmi takuat kiisami iluatsippaat. Kusanarluinnartumik Maasip patippaa. 3 meter qaangilaarlugu tutsillugu. AVS-ermiut aallartitsisuussaaq. Nummer 10, Christian. TVK-miut saassussinertik iluatsippaat. Julian Kofod sakkortunngitsumik assigiisoq akulloqqutiinnarlugu. Tassa aamma taamaannartarami assiisuulluni soorlu assat tallit sukassimallugit pigaanni taava saassussisup pakasaalluni sakkukitsumik anaasigaangat taava arsaq imaat nammineq paanerisamut assiisut akulloqqullugu tuttarpoq. Ja, takuuk pannakaarpaa, tassa taama oqartarpugut, pannakaarpaa. AVS-ermiut normu 1-ip arsaq natermut tuliivissoq assaminik angumerigamiuk, qanoq taasarpa? Assammik qaavani. Taava oqartarpugut pannakaarpaa. TVK-mi tunniunneqartoq ajorami. Taamaalilluni normu 6-ip Joorsuap iluatsinngitsoorpaa. AVS tallimaarpoq, TVK marloraaqasoq. Tassa pingaaruteqarpoq aamma. Unammisut, holdeqatigiilluni isumaqatigiissuteqarsimanissaq kina qanoq ilisassava, saassussinermi kina soorlu aatsaannguaq AVS-imi takuara imaat, Mikap kivitsisartoq arsaq tigusinnaanngimmagu taava Rafaelip kivippaa imaat ulloriamoorlugu sinaani saassussisartut. Taava kisianni Ulloriap naatsorsuutigisimarpasikkaluarpaa, paaneqeqqakanniani imaluunniit nitsi paaneqeqqakanniani tunineqassalluni taamaammat akunnattuulaajusallutik pipput. Isumaqatigilluarsimanissaq aamma pingaaruteqarpoq. Ai, akersuupput. Oj. Assorsuaq pikkoripput tamarmik nitsinut, nitsi eqqaani. Nitsernaveersaallaqqillutillu. Ja. Ja. Ulloriap patitani iluatsilluarpaa. Tunineqarnini atorluarlugu. AVS arfinileraarpoq. Massakkullu Maasi nummer 5 aallartitsisuulluni. TVK-mi Akkajup nummer 8 sakkukitsunnguamik 3 meterimiit patippaa inissiinnarlugu AVS paaniata qeqqata nalaani. Aamma iluatsinngitsoorpaa AVS Ulloriap. TVK-mi aallartitsipput. Ai, aammalu tassa iluatsinngitsoorpaa Maasip 3 meterimiit patitaraluani nitsimuinnarpaa. KTV, TVK aallartitsivoq. Ja. Akkajuk, TVK kusanarluinnartumik aamma patitsivoq. Angigami akunnattuulaaraluarluni pissinnermini inissillugu. Aamma. AVS-imi assiisut akulloqqullugit Maasip arsaq sukkariarmat akunnattoorluni aamma tiorianngitsoorlugu. AVS-imi arsaq utersaarpoq. GSS-ermiut unillatsiarnissamut piumasaqarput, aallartinneq ajulerpoq, modtagningit inissilluarneq ajulerpaat. Aamma taamatullu aamma kivitsisartuat Mika. Nummer 11. Arlaannik immaqa nissuminik imaluunniit suna annerisaqarsimanerpoq. Aamma tassami paasinarpoq. Ikittunnguugami paarlatsissamaateqaratik iluamik. Ullut tallimat kamperpassuit ingerlakkamikkit timaat aamma malinnaasinnaajunnaarpajaarlutillu pisarami qasunarsisarami naggataatigut. Ja, aallarteqqilerput. TVK aallartitsivoq. 11-6. Ulloriap kusanartumik patippaa, TVK-miullu tigullugu. Ja. Takusinnaavarput arriillisinnerani. Ai, ersinngiinnami. Uangaana isertutut isigigaluarami. Arsaq sukkanermik. Aamma anisiinnarlugu. Ulloriaq. Ulloriaq aamma saassussinermi patitsiniarnermini immaqa sakkortuumik pinngeqqaarlugu inissinniarsaralugu peqqaartuuguniuk pingaartinnerullugu arsap iluatsinniarnissaa pissarsiarinissaa. Inissilluaruniullu aatsaat patilluarlugu. Soorlu massakkut. Ja. AVS arsaq pissarsiarivaa Akkajup nummer 6 patitani nitsimuinnaramiuk. AVS arsaq illuanuinnera TVK-mut saassussiq iluatsilluarpaa. Nummer 10. Nukap sakkortunngikkaluamik arsaq patikkamiuk AVS paaniat tunuatungaanut imaluunniit paanianut tutsillugu. Illuatungaanut aamma Christian massakkut iluatsippaa. 8-15 TVK-mut. Tassa qanorluunniit pisoqarsinnaavoq arsarlualerunik AVS pointinnaqattaapallassinnaaput. Tassa kisiannili arsarluartariaqarput pointinnassagunik. Ja. Ai, paatsooqatigiipput TVK-miut. 9-15. Suli tassa AVS-imi Rafaeli aallartitsisuussaaq. Kusanavissumik tunineqarami TVK-mi nummer 5 qeqqani saassussisartoq atorluarpaa naak nitsinut toqqaaraluartoq. AVS akunnattoorami immaqa arsaq nitsinut toriarmat. 16-9 TVK-mut. Arsaq. Mikap kivitaa tunniussaa imaat. Christian kingusinaarluni aallarami patitsiartorami. Taamaammat anivoq. Ja, TVK Arfineq-marlunngornermi normu 6 Akkajup iluatsitsivoq. Iluatsilluarpaa. Pointinnaqqipput 18-9. Soorluuna TVK-miut iluatsikkaluttuinnaraat sættimi siuaqqanertik iluaqutigivaat qiimmakkaluttuinnarlutik arsarput. Tassa imaappoq una sætti pissarsiariunikku tre-nngortussaapput. Illuatungaani AVS-ermiut unittuulaaqagamik. Modtagningit iluatsissinnaagunik saassussinertillu. Naami tassa Mika tunniussisartua AVS-imi periataarnissaa killilerujussuanngorpasikkami, annaassiniarsinnaanani taamaammat arsaq isigiinnarpaa paaniminnut iseriartortoq. AVS uani saassussigaluarpoq patillugu. Iluatsinngitsoorpaat aamma. 21-9 TVK-mut. Iluatsinngitsoorpaa. Julian Haverip kivitsisartoq maannakkut position 1-imiilerpoq tunuani. Taavalu AVS-imi kivitsisartoq Mika aallartitsissaalluni. Ungasiassaarsuani aallartitsivoq. Aamma Maasip patitani anisiinnarlugu. Ja, TVK-mi Akkajuk nummer 6 aallartitsilerpoq. 22-10 TVK-mut. Kusanarluinnartumik TVK-mi nummer 6, Jorsvap, aana patilluarpaa inissilluarlugu. AVS-ermiut periarnitsoortillugit. 23-10. Paasisinnaalluassavakka TVK-miut nuannaarsuaassappata tre-nngorunik tassa ukiut arlalissuit immaqa eqqaamanngilara qanga kingullermik pitsaanermik pingasunut inissinnikuunersut. Nuannissaqaaq aamma nuanneqaaq inuusuttunik arsartoqarlutik piukkunnaatilinnik peqaramik. AVS-ermiut aamma taakkua ullut siuliini arsarluartaraluarlutik ippassaq aamma ajunngijussuaq arsarnertik ilaatigut takutikkaraluarpaat. Ullumikkut uanga Maasi aamma Ulloriaq, imaat, iluatsitsinerat imaat, killeqarpoq qanoq, takorpianngilakka ullut siuliini naleqqiullutik ippassaq soorlu Maasilu Ulloriarlu saassussisarput kusanarsuarmik patitsillutik soorlu massakkut. Ja. Iserpoq. Ngik anigavoq. 24. 24-qarput TVK, AVS 13-i, AVS-ermiut arsaq pissarsiarisimavaat, Ringsø nummer 1 aallartitsisuussaaq. Aamma TVK-miut anisiinnarlugu. 14-24. Tassa aamma taamaannartarami siuaqqalluni point ataasiinnaq amigaatigilerlugu unikaallannartuusisarami soorlu massakkut aamma taamaalivoq. 15-24. Modtagningi Aallartittariaqarpaa pitsaasumik saassussissagunut TVK. Ja. Ja. Ulloriaq kusanavimmi inissillugu patippaa inoqannginnersamut tutsillugu. 16-24. Aamma. Aviissermiut tunniutiinnarusunngillat, iluatsippaat aamma. 17-24. Maasip torrallappaa. Ja, paatsooqatigiipput Hæverilu saassussisartoq Julian tunuatungaani. 18-24. Ja. Aamma paatsooqatigeeqqat. Ja, 19-24. Tassa pointinik siuaqqalluni taamaalisoornarsinnaasarpoq. Takuuk. Arsaq isertutut. Arsaq isertutut. Pivaa. AVS-ermiut aninasorigaluarpaat akunnattuulaarput. TVK-miut, Tasiilarmiut, pilluaqqorujussuarpagut, tupinnanngitsumik nuannaarput. Kingumut, pitsaanermut pingasunut inissikkamik. Ja, pilluaqquagut. Ja, imminnut qujaffigeqatigiipput. Dommerit. Dommerit. Takuat isiginnaartut nuannapput pilluusimaarutigalugillu TVK-miut Tasiilarmiut tre-nngormata. Angusaq kusanaq TVK-mut. Torrak. Pikkoreqaat. Takkua. Takusinnaasarsi najoqqutaralugu ikittunnguupput angivallaaratillu. Iluatsilluarpaat. Julian sungiusaasuutigaluni arsaqataasut pikkusutnermik. Ja, dommerit. Dommerit kinamit arsarluartutut toqqassavaat. Uanga ilimagisinnaavara Akkajuk nummer 6, TVK-mi, imaluunniit nummer 6, Joshua, imaluunniit Hævari, asuki, taavalu AVS-imi toqqaasoqassappat, nalornilaarpunga kisianni ulloriaasinnaavoq nummer 6, allat isumanni immaqa akunnakujukkami ullumikkut takutitsinerat. Atagu tusassavarput kina arsarluartutut toqqagaanersoq. Uani aamma skærmimi takusinnaavarsi pointitigut qanoq inississimanersut. Første sætti, anden sætti, tredje sætti naligiissumik ingerlapput unammillutik fjerde sættimi aatsaat. Ima. Ja. Nummer 1. Ja, nummer 1, Hæveriat, ilimagisama ilaat. Tassa. Pilluaqquarput. Tasiilarmiullu tamassi pilluaritsi nunaqqatisi volleyballtertartut kingumut takutitsilluaqqillutik nummer 3-nngorput. Isumaqatigilaariarlugit massakkut aallartissanersut. Ja. Nalunaarutigissavarput. Ja. Massakkut unikkallarpugut. Teknikkimik ilinniarfik, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.